tabu ADC election kana phaika kok sanani chengjau kha wa tui wanani nai kha yong la pungna chengjau kha Sika puno kebo kasui mangla kebo kasui mangla di pralen sana bagai siklapan bataka di pralen sana bagai siklapan bataka di pralen sana bagai kutepan bataka di pralen sana bagai siklapan bataka dini ang oboni bisingo sana musung chini tong kosong tongnai lukurokno busu khairungma singsanai di thanglai jungtamo mankha lukurok jungtamo ipad ti chuno tamo lama phunuka lukurok jung rang tongbo rang kurebo jung programo thanglai jau watui sekse bokhor gori riwoi asulai tonglai jau dini jungtamo mankha borongni logiwo thangoi jung chini naharum tamo sumbo wansungna nangkha haije jung 2009 ni simi borongno logi riwoi phaika dini 2025 2018 ni simi sorkaro borok airline chungkha sorkaro achukha tini ang o 9 ni simi salia oboto joba kotor khlaika kha busa khachini bo te pralen jungnango orsam khana ne de busak bi khmo basai pheu tabok phanani phiaba ang 2009 ni simi salia tini 2018 ni simi 18 19 20 21 22 23 24 25 tabo 25 চলি থং 8-9 বছর তিপ্রাসানো তামো রিওই মানখা নরক সাদি তিপ্রাসা এরিয়া ও নরক তামো উন্নতি খলাই মানখা না লামা তুংসা রিওই মানখা না কালবাত কাইসা রিওই মানখা নরক তামো রিওই মানখা ও নরক সাই জামানো কেউ সাই মাংলা নরক নিব কুস্তায়া খরকসান জাগা সিতো আসুক তোমানি মন্ত্রী ও মন্ত্রী নো বাসিরিনানি ও লামা সিনরক তিপ্রাসা area o haboi kebeng ungoi norok sorbonas khainani jaito norok tamo khlaika chung nukhable tam khlaika chung nukha tipra motha no norok kurmang program pare rika phiat tipra motha airline chungmani amre region tamo sawai phamen region tamo abo ang khana sanai tina asu sagla je bujine bujika norong ni thani kok sanani sudasi ingo kuroi wansung mung kuroi baiklai kok sanani na amo phansin norok sia mic sukango berari khainkai kobor chai salai wa goi go wa kobor chai salai kuno line pain kuroi election gana simsi tipralen jungnango aboni ese bidan sabha wo tripura thai sapana sama khanana goroi tipralen suno mari nai sasa saya haban tipra mo thale saidong illegal migrants tu yenor sarasa মন্ত্রী তংবলে বিধানসভাও saya tini huai tamungoi saya apani uttor nor already himot tongha tabung illegal migrants ni tuyen rok chirikhuga kok sala do slogan kaisa ti sala Bangladesh go back hinai illegal migrants go back hinai nor chiriti himot ta tong nor ne himot tonglak nor ni o power nor ni o dom kurei tini IPF tino sabo hamjaya dong jotono hamjakmani bagoino logi rikha tabuk sungjora o tong kosung tongnai public phiaba o tong kosung tongnai public ni tamo phaidangkha kuno kurei